Ndabahamiriwe na mwaramutse na cyane kuri wowe wese wama wadukurikiranye ku rubuga rwa BDI Info birashobora sangura mushasha. Reka dugusabe gukora subscribe kugira ngo bizokwame korohera kuronka notification cyangwa ibiganiro by'iwacu bitakugoye. Ino munsi nkeneye tuyage ku nkuru ya Jean Bosco Akimana, umwe mu barundi bafatiwe ku rubuga rw'intambara mu gihugu cy'u Burusiya, no kuntu byagenze uko byamugendekeye. Turaza kugenda tugira gato tugira ico tuteramo amakomantere tugira nico tuvuzeko. Ari abarundi benshi bamaze gufata abarundi bagenzi babo bafata nka business, ku buryo umuntu bashobora kumugurisha atabizi bamuhenze ngo agiye kwiga nkuko byamubayeko. Nizera yuko hariyo benshi abarundi, hariyo n'abarundi benshi usanga bapinga ikintu kibukuri bibu benshi wowe ugasanga baragipinga. Reka rero tumaye twumvirize Jean Bosco Akimana iyi video yiwe twumvirize ivyamubayeko muri ico gihugu cy'u Burusiya, abirengeje ku rubuga rwa United nkuko abandi sabarundi bonyene gusa bariko bafatwa muri ivyo bihugu. Eka hariho n'abandi benshi none turaza kubayagako nge tumaye twumvirize. Twa Jean Bosco Akimana cyane ndemera ko bishigwa hagaragara kandi ndaza kuvuga byose uko byagenze ataco simvye kiretse cyo nza kwibagira gusa. Murumva mvuka mu muryango w'abana bane n'umuvyeyi umwe. Yavuze neza, araza kwivuga byose neza cyane, kiretse ico aza kwibagira cyonyene gusa nico ataza gushiramo. Twagiye mu Burundi maze kurangiza amashuri yisumbuye, sinarose amahirwe yo kubandanya kaminuza. Naciye ntangura umwuga wo kwiyungunganya. Nari mfise iduka nacuruza ibijanye n'ibinyobwa, amazi, amafanta, soda n'inzoga zambiye. Uyu musore yacuruza, yarafise business, ariko yarafise ka gatima ko gukunda Uburundi, ko kuvuga ati reka jewe nubwo nahejeje ngaha amashure mato ndashobora bibaye ngombwa nkaronka ubundi muntu yomfasha nogenda nkiga nkabandanya amashure. Biboneka yuko umenga n'umuntu arakunda ishure cyane. Nahisemo kuza mu Burusiya kugira nongere ko ubumenyi kubwo nari mfise, kuko iyo uvuye kwiga hanze ugashika mu bihugu by'iwacu bya Afrika uhashika uri umuntu afise cubahiro. Muriko mutahora neza, yagiye kwiga mu Burusiya kubera ko azi yuko abantu bize hanze, kandi ni by'ukuri umuntu iyo yize hanze abafise icubahiro gikomeye. Kubera iki abayaronse cha kindi bita education mu bihugu bikomakomeye, n'urupapuro rw'uwo ruba rukomeye. Tubandanye usanga uriko wishugwa amafaranga menshi asumbaye. Ego narumva yuko hariho intambara iri hagati y'Uburusiya na Ukraine, ariko ntabwo nari nzi yuko umunyeshure ashobora kugenda mu ntambara. Nari nzi yuko ugenda mu ntambara ari umusirikare aba yaravyigiye. None wisanze mu ntambara. Kuza kwiga mu Burusiya amakuru nayahawe n'uwo yitwa Elias, niwe yambwiye yuko hakenewe abantu baja kwiga mu Burusiya. Tukiri ngaho nyene leta y'u Burundi irakwiye gukora amatohoza kuri uwo musore Elias. Nimba ari umurundi by'ukuri, nimba ari umurundi bakora amatohoza yimbise kuri uwo musore Elias, kuko niba atakora amatohoza kuri we tuzokengereka cyane. Bizoboneka nayo kumenga nta n'igihugu dufise. Bya bindi baba batuye ku gihugu cy'iwacu ari akadomo, kandi ari igihugu kinini gisumba ibihugu birenga 40 ku isi, bakaca bashaka akadomo. Ni kubera iki twamatura abantu batuvugira bashika imbere, tugira ibyago hagira uvuga mwiterambere tuvuga, tukavugwa mu bibi. Twagiye Elias arondego yihuse, Elias bamurondere yihuse. None muhungu bamurondere nyene bamukoreka amatohoza, agira umwidondo, atanga umwidondoro wa Elias. Akibimbwira yambwira yuko atakintu na kimwe nzishura, ariko inyuma yarambwiye yuko viza imaze kuboneka. Yarambwiye ati
utegerezwa kwishura amafaranga y'itike, ibisigaye nta mafaranga uzosubira kwishurwa. Amafaranga nabwiwe kwishurwa yari amafaranga angana n'ibihumbi 2 by'idolari ry'Amerika. Nta byinshi yambwiye, yambwiye yuko hari abantu bakeneye, abantu bashaka kwiga, abo bantu aribo bashobora no kuzishura byose, ahubwo yaranambwiye yuko tukiriko turiga dushobora kuzishurwa amafaranga. Nayo mafaranga nishuye yambwiye yuko tuzoyishurwa inyuma y'iminsi 4 tugeze mu Burusiya. Muriko munyumvira, uwamuhenze yamubariye yuko bishura amafaranga ibihumbi 2 by'amadolari, ni ukuvuga ibihumbi 200, miliyoni 2 n'iraki y'amafaranga ari amarupizi yo mu Burusiya. Umve ngo bazoyishura, bazoyabishurira bamahaze iminsi bashitse mu Burusiya. Umviriza ukuntu abantu bahendwa. Reka aramashirahamwe tumaze kurangiza akazi ashobora kuzoca, tumaze kurangiza amashure ashobora kuzoca aduha akazi. Amashirahamwe yazobaha akazi iyo barangiza amashure. Bagiye ibirometero 100. Twageze i Moscow turi 4, abarundi 4. Abo barundi twamenyaniye kuri ambasade turiko turondera visa. Abarundi ikibazo cy'uwacu uriko aragenda hanze nguhunga ntakebuka, tukiringa nguhunga ntakebuka. Umuntu ariko aragenda hanze mugahuriye ahantu hamwe namwe ntimubazanye ati mbega wowe ugiye henge ugiye mu biki, ugasanga muguma mukwepana ukamenga ni ibintu acagenda kwivya ubwo nyene. Abarahuriye kuri ambasade usanga baguma barabana kuno gusa ati oya ndamubariye yo hava nandoka. Okay, tubandanye twumve. Kuhashika twaciye twakigwa n'uwundi yitwa Alexandra, nibaza yuko yo bakorana na Elias. Bahuye na Alexander, yaza yuko bakorana na Elias. Elias mbega na Alexander bose n'abarundi, nimba n'abarundi bose bakoge kwa matohoza kugira ngo nimba ruguhanwa bahanu, kuko nta bubisha busumba buno. Aradutora aca dutwara mu wundi muji witwa Orel. Kuva muri Moscow hashitse muri Orel ari mwijoro itariki 11. Tuhageze ari mwijoro, bukeye twararuhutse itariki 12 turaruhuka, itariki 13 nibwo Alexandra yagaruka. Ndavuga ukwezi kwa 11 muri uwo mwaka w'ibihumbi 2025 twaraye turangije. Mu nyuma itariki 13 niho yagaruka, agarutse adutwara mu mabiro yadutwayemo, baradufotoye. Umaze kudufotora acara tugurira n'imihora ya carte SIM n'amatelefone. Itariki 14 nizo zakurikiye Alexandra ntiyabaye akigaruka, haciye haza uwundi muntu w'umugabo akuze. Bakiri ngaha nyene vyumvikana yuko Alexander na Elias dossier wabari bayihejeje, bari bahejeje kwasinyisha impapuro ziri mu rurimi rutari icongereza kitari n'igifaransa, ziri mu rurimi rwo mu Burusiya ku buryo batajwa no kubisoma. Kandi nizere yuko idiri nkizo ntibabemera kuguma mutunga amatelefone, usanga baca bayabaka. Inga tubandana twumviriza. Adutwaye uwo bugabo adutwara muri ofisi yaduhaye carte za bank, yongera adusinyisha ku mpapuro zitari nke, tutigeze tumenya ikintu na kimwe dusinye. Vya bindi vyuko nubwo barize bro, ururimi rw'ikirusiya ruri mu ndimi ubwo mu Burusiya ni rumwe mu ndimi zigoye cyane. Bagusinyishije rero ku ipapuro vyanditse muri zirya ndimi, baba bagukufye rezo connection zose wazikuyemo, baba bagushize muri hash please cyangwa muri emergency call wabandanye. Turangije gusinya haciye haza
twaciye dusohoka tuca dusanga hanze hari imodoka iturindiriye ya gisirikare. Ariko iyo modoka yari mw'ibara ryera. Abantu mukunda kuraba amavideo y'intambara yo mu Burusiya tazi kenshi murakunda kubona imodoka byera bakunda kugendamo iyo bari hariya muri za Kiev basatira ku ntambara. Imodoka by'ibi Hilux canke bya imodoka bigomba kumera nk'ibi Benz nk'ivya business bitagira nyene ukuntu biba bimeze muca muvyibwiye. Tuyuriye twaragiye urugendo rutari ruto ariko barazimurutse turashika ahantu hari kambi. Tumaze gushika muri iyo kambi niho batwururutsa baratwereka iyo tugenda, turagenda. Abasirikare bari muri iyo modoka niho badutwaye, turagenda turashika aho twicara. Umuntu n'umwe twokwitura igihe twari mu Burusiya, twarabuze ikintu na kimwe twokora, kandi ibintu twasinye ntitwari tuzi ivyo ari byo, kuko twarasinye tuzi yuko turiko dusinya kuja kw'ishure, ariko twabona abasirikare. Tumaze gushikayo mw'ikambi baratwambuye ivyambagwa baduha ibya gisirikare. Tumaze kuduha ibya gisirikare nibwo bukeye bavuga bati ni ugutangura imyitozo. Ndaza abantu benshi muca mwibaza ati none ntimwavugana cyangwa mu byanke bro, mu gihugu ari rya mbere cyangwa umubumba ari rya mbere ushitseko umubumba bugoye. Wumvise ko nabo nyene baratangaye basinye ibintu batazi kubera bavuga ati bino twege tugiye kw'ishure navyo ivyo basinya byose nivyo ku mashure twe turindeye ko dushika kw'ishure, ariko baca bisanga mu modoka za gisirikare. Tubandanye twumviriza. Maze kuvyanka baranyereka ahantu nicara, ati genda wicare hariya. Abo turiko no kuvuga umuhungu yaragararije aravuga ati we jewe sinza mwikambi sinza je naje kwiga igisirikare. Iyo course si byaranishika ugasanga ari yagiye yikurikirana technology professionnel, cyangwa ugasanga ari yagiye yikurikirana ibintu by'ubuganga cyangwa by'ubuvuzi ntavyo tuzi, ariko kaca wisanga mwikambi ya gisirikare niyo reka kugarariza. Umwe babandi batatu baratinya baca bagenda iyo babajanye. Maze kuyicara naricaye ndahiga umuntu no turi ikibazo canje ndamubura, ntawe n'umwe yari ahari dushobora guhuza ururimi. Mu nyuma niho nabona umupakistani ndamubaza ati none ibi bipapuro je nasinye ko biba vyanditse kwiki? Urumva zirya ndimi bijya bihugu by'Uburusiya na Pakistan bajya indimi zameze, hari ukuntu abanyapakistan usanga bazizi zirya ndimi, kubera wibuke neza na neza yuko abarusiya bashigikiye ntambara iri muri Ukraine. Abari Rusiya abanyapakistan nako barashigikiye ntambara y'abarusiya kandi bashigikiye uruhande rw'Uburusiya. Abanyapakistan, Afghanistan, Syria na hariya handi hose za Iraq na Iran barashigikiye Uburusiya. Yaramusiguriye henga twumvirize ibyo yamusiguriye nawe kugira tora ubwenge. Yasobanurira ubwo mu nyuma yasobanuriye arambwira ati wasinye contract yo kuba umusirikare. Naho gatoya ntabwo naje no kuba umusirikare, je naje kwiga. Mu nyuma arambwira ati nuko wamaze kubuza ugashika mu gisirikare no kwemera ukagira. Ndamubwira toya naramaze iminsi itari mike nshakisha uko byagenda kugira nsubire inyuma nje kwiga, ariko baranyankiye. Ati ko twasinye ntibabishura. Arambwira ati twebwe baratwishuye, umuntu we aje gusinya contract baca bamuha miliyoni 2,100 y'amarubisi. Guys, urumva ko ya ntambara yarimo amafaranga. Hariho n'abarundi bamaze gushuha ngaha kuri zino no cyaca yavuga ati reka izi turaziriye tuzozijya. Ni ukuvuga ibihumbi miliyoni 2
n'irake z'amarupizi avunzwa ibihumbi bibiri by'amadolari. Urumva ko yari noti bro, barahembwa abajama, ariko uno mutipe yariwe inoti zariwe n'ababandi bamwe ba mbere b'abarundi b'iwacu yo bazimuriye. Wumvise ukuntu abantu bagambana, ukagambanira n'uwanyu. Mu nyuma niho ndamubaza ati none jewe ayo mafaranga ko atayo nabonye, ayo marubisi ko atayo nabonye, atanamba je ndabona, nta n'ubusa je ndabona bw'amarubisi, bimeze gute? Mu nyuma niho baca bafata ingingo y'uko ngenda mu myitozo co kimwe nk'abandi. Naragiye mu imyitozo je nayikoze ivyumweru 2 n'iminsi mikeya, kubera abandi bayikoze ivyumweru 4. Yego twarize kurasa na grenade turiga kuzitera, baratwigisha ingene tugenda mu matranche, baratwigisha ingene dushobora kugenda amatranche. Ndabibutse ku bantu batacumva vya bindi bita kubwaka, kugenda murabundabunda muri vya bikanevu baba bimvye byo ku ntambara, nuko gutega amamine. Ariko twebwe abanyafrika twararaba gusa, ntitwashobora kugira gusubiramwo ngo tubikore. Uburiza yo muzungu kwera baza ati bano bahungu barashobora no kubimenya bagacinzira bakiruka, ntibabemera yuko banakorako, mwaguma murabisha amaso kujya ku mupira, ntibabemera yuko bagirane bakorako. Katubandaye twumva. Baratwigishije ingene umuntu akomeretse ushobora kumuvura ukoresheje ibikoresho bari baduhaye. Ubwa mbere hoho imyitozo yabera kure cyane, kure yaho bahari ambasade, naho ntazi aho yari iri, kandi hari mu kibira. Bimaze kugenda mu kibira ntushobora kumenya iyo uja. Mu kibira rero biba bigoye, ntiwiruka kandi kibira kitari nishi wanyu uvuga ati naho nahura n'imfyisi zikange. Ubuzima bubi twarabubayemo, turabaho nabi, turasonza, kutugaburira batugaburira nabi, ubu naho bataduha ibyo kurya, gushikaho baturungika ku rubuga rw'intambara. Ndi mu myitozo ntabwo nari nemerewe gukoresha telefone, nta interinete baduha, telefone twadushyira ku mukomanda, ntiyemera kuduha telefone kugira ngo tuvugane n'imiryango yacu. Naherutse kuvugana n'umuryango neza nkishika mu Rusiya. Nyuma iyi myitozo ntabwo yamaze amezi 2, kuko amezi 2 kugeza n'ubu ntarakwiye. Nyuma y'imyitozo batujanye mu ntambara, batujana aho baduhaye kuri carte, nabona ko handitse ko Donetsk. Ya Donetsk hari ku rubuga rw'intambara. Tumaze gushika aho batuzanye, twahaje iminsi itari mike, kuko twahaje n'imodoka 3 zadushira ahantu, barafata baca bazana ama motorcycle, moto ziradutwara zica zidushikana kuri position. Twari 4, abarundi twari 2, abarusiya 2. Bamaze kudushikana aho kuri iyo position umukomanda yari ahari, acaturungika kuri poe, yaratwereka poe ati mwe muri 2 nimugende kuri iyi poe. Tumaze kugenda byaba ari ibintu byoroshe, kuko hejuru wasanga hari amadrone, usanga hari amabombe aguma akubita, ariko badutegeka kugenda mpaka dushitse aho yatweretse. Tumaze kuhashika twasanga hariho uwundi musirikare
aturindiriye kugira aca twereka ahandi tuca tuja. Aho hantu twagiye hari ahantu hagoye ku buryo hatunaniye gushika. Aho yaciye atubwira ati rero nihagende umwe haca harabanza haragenda Umurusiya genda sigara. Uwo Murusiya amaze kugenda ashitse imbere niho mine yaca imukomeretsa. How many days you spent in Donetsk region before you get captured from Ukrainian army? Noba nahamaze icumweru kirenga k'imisi nk'itatu. Nta shingano n'imwe nakoze kiretse ibibazo gusa nagiye mpuriramwo badutera. Nta gitero na kimwe twigeze dukora kiretse yuko muri jewe atane igitero nari nshaka, ahubwo nari nshaka ahantu noca kugira mpunge. Ariko twari dufise impozisiyo yaho narindi twari babiri yari iri hafi yaho Abayikirene bari. Muri iyo misi twashitse aho hantu atavyo kurya dufise, tuca turahaba atavyo kurya ata n'amazi dufise. Nibwo nabwira uwo twari kumwe w'Umurusiya ati je ndagiye. Noba nahamaze icumweru kirenga k'imisi nk'itatu. Kambi ya Ukraine. Amabwiriza nari mfise yo kugaba igitero kuko igihe nishikira abasirikare ba Ukraine nagiye atambunda mfise, atakigwanisho na kimwe mfise, cyose nabirekeye umurashi. Ingabo za Ukraine zoba zafashe itariki 26. Bamaze kubufata twabanye neza nabo, bafashe neza. Nari shonje baca bampa ibyo kurya, nari nyotewe baca bampa amazi ndano. Naragiye barambona, baramfata, barambwira bati nduza amaboko hejuru, baransaka byose, barankuramo ibyo nari mfise, pasiporo na telefone. Mu nyuma baramboshe, ariko ntabwo byari bikomeye cyane. Bamboshe bashizemo umutima mwiza, baca baranyereka ahantu nicara. Bamaze guys, burya atanzi gufise uno muhungu uno musore biraboneka neza n'ukuntu inkuru aratanga namusoza arakoroka mu maso. Ariko burya ata mutima mubi ufise ntubura bagufasha. Naboza bagomba kubabariza ubuzima bw'iwawe, barakwikeka barabona tuno muntu burya ntari kugwana. Kuko umuntu yishikanye atanko afise, yishikana ata weapon nimwe afise, ari mu mwambaro w'Uburusiya arishikana. Kandi murazi yuko amategeko ya gisirikare yuko wamaze kuduza amaboko kuno nta muntu umwe yemerewe kukurasa. Wamaze bavyita gusarenda, wamaze kuyamanika nta muntu umwe yemerewe kukurasa. Yavuze neza, badufashe neza kuwe cyambe na mbere jewe narishikanye. Umuntu yishikanye bamutreatinga neza kuko abafise amakuru. Nuko reka tubandanye. Kumpa ibyo kurya bakankora kuri izo telefone, baciye bampa abasirikare babiri ba Ukraine baca barantwara ku yindi pozisiyo. Ego ndafise ubutumwa bukomeye cyane noha abasore ndetse n'abakuze bashaka kuza mu Burusiya. Mu Burusiya ahantu hagendwa, je narabyiboneye n'amaso yanje, narashitseyo nabonye ibyo bankoreye. Hari ubutumwa buriko buratangwa yuko mwoza kubandanya amashuri yanyu mu Burusiya. Uje kwiga wisanga mu ntambara. Niba kubesha ngo uje kwiga, niba kubesha ngo uje ku kazi, niba kubesha ngo uje gutembera, umenye ko uzobuje mu ntambara kandi gusubira inyuma bizokugora. Aho ndabwira abanyafrika mwese, abava mu Burundi, abava mu bindi bihugu bitandukanye vya Afrika, mwese mumenye yuko Uburusiya buriko burakoresha abantu mu ivyo bihugu byanyu, barondera abantu baza gupfira mu Burusiya. Mukurikije ibyo byose ndababwiye, mwirinde kuza murakurikirana ibintu bibera mu Burusiya,
kuko mu Burusiya nta buzima buriyo busumba uburi iwanyu. Uzi impamvu uno musore avuze ati mu Burusiya nta buzima buriyo busumba uburi iwanyu? Kubera iki? Iwanyu zoba hari nta masasa yaravuga. Wa musore ni waheruka kubivuga neza ati mu Burundi amahoro no kumangara rusanga hari. Kiretse gusa ubuzima buzimbye. Ariko rero bakera baramaze guhara amahoro umuhururamwa. Ako ndazi ngaha hariho nibandi bibihume bavuga ati ibyo biraki yo babiduha. Abo bantu rero usanga baririra ibiraka nk'ibyo nibanagaruka iyo bagiye bapfirayo. We nimba ukenesha kiraka koroka mu Burusiya ugende kwiga utangure ya zero. Icyambere na mbere mu Burusiya uzoyiga kuvuga, gutangura kuvuga. Wige gutangura gutambuka, uzo utambukira ku mamini. Wongera unatambuka ukwepa amasasi. Niryo shure riri mu Burusiya. Kandi ibyo ntibibaye ku Murundi wonyene. Ndaze hari abagande bamaze gufatirwayo, abanyasudani bamaze gufatirwayo, Korea yoyo ni inseke ziriyo zafatiweyo. Hari abanyakenya bafatiwe kuri izo mbuga z'intambara, ariko ndazi yuko buno butumwa bwamaze gushikira inzego z'iwacu bakora amatohoza yose yimbise, babaze yuko atabarundi bandi bariko bapfira muri ivyo bihugu bariko bazira ibintu nk'ivyo. Murakoze cyane, nizere yuko inkuru y'uno musore mwayumvirije kandi nizere yuko hari ico igiye kubafasha mu buzima bwanyu bwa misi yose, kubera ko uno musore byamushikiye muhungu biragoye. Kandi urabona yuko nyakubahwa Jean Bosco Akimana ariko yitabariza avuga ati nukuri tuko dusaba abo bishobora inzego zaone zidutore zidutahane. Kandi yongera atanga n'ubutumwa ku banyafrika ati mumenye neza na neza umuntu azokubesha yuko ugiye mu Burusiya gwiga, ugiye ku rusasu uzojya amasasu amwe umutwe uzova ufise ibiraka. Nuko bimeze. Murakoze cyane ubakurikiranye no nkuru, urashama icyumviro cyo muri comment section. Murakoze cyane. I love you so much. God bless you.